Tini yo ro nang ro kthunglaimo kma panda wo ma kthunglai mi? Khorang to khe sa di. Chrai rao pho ma pori ya. Oro se camp rao bano se tiasa rao se phuji rao se oro se omo khai tong khe school rao pho chrai rao pho ma pori ya. Ang tini se chung oro ta ma phai mi. Hing khe emni le nang no le school bondo hing ye sa mde phi bo school le? School bondo rao le chung le chrai rao le sle sa ou. Abo no asuh le bini pah khlok tong o ba, oro kaisa le bondo ong ya na hing ye omo phai mi chung oro. Hing khe, nang khe bo sorkar no le kma sanchu phi, school bondo khe timo chini chrai khnai pora suna khe man bo panda le kma sanchu phi na? Ma kau kchaih chu? Aro thum pari khlok jang khe chung le bo chrai rao le nogo berai le tini pora suna le phai mangla na le. Bo no pho ma pori nai, tmang nai bini hai khe no school ma thanng nai bo le ta chak ste ala kau sa mai ya nai. Kau mai ya ong kha. Abo no nok sapai gari hingma. Ta abo ta khai. Hing khe obo lama le, hing khe abo lama kasouh ye nang abo kerosene rao ma rao abo dei khe rao ongnaimo le kma mi? Nung abo khe nung sati si ma se. Pri bodei khe rao di kau brouh hoih na ta khe se kau pho kma pai. Nai Reang kau bai sama pho mai ya. Tini chini para ni, Mokrai para ni, obo chini bo Mokrai para ni school pho se tini khuloh ya. Mami hing khe jang dustbin bano mani baoh panda wo se tini satro rao no school bondo khe ye se tini ro army camp khe se kheri ti yag ou. Hing khe master rao khe ba le, oro master rao khe ba le attend ong tongphai ou, brang khe ba le duty ri thanngphai ou. Somoi hing khe suti, somoi time ong khe ba le thanng ou. Hing khe chraiha rao hing khe no no pah ma tongpai ou. Hing khe being jila jila le school khula ongphi ou, bikhe mi chini Mokrai khongha le bikhe mi school bondo ongphi. Abo chung sorkar no dai di, bo chini Mokrai para ni school no dai di khulok ri mani ba chung sorkar no ma sa ou, dai di, dai di school khulok ri phai di hing ye. Hing khe tini jang dustbin pho chung kheri ya, kotobar mana khe ha kheri ya, ro para kchama ja wo dustbin kheri nai. Bo dustbin no chung aro kheri khe chung le brekhe tong nai. Sok sum bahai mna tongmai yang nai chung. Uaingsa zaga, uaingsa ni sok sum jinis no se chini elaka wo sa khe khui yag nai hing khe chung le brekhe tong yag nai. Abo no joto luku rao no ang kau ma kchaih ou. Joto bo sorkar rao no bo chini Mokrai para ni je bo zaga wo dustbin jate khui ya ma dei, jate ro dustbin khui ha hing khe chung osusto ong nai, chrai khnai, rugi sugi ong nai, chung le rangkho poicha kroi, tang chánaima brouh, chung rugi sugi hing khe chung brekhe abo chrai khnai no pho, saoh no pho, chung brekhe hamri hospital tinamo ni rangkho poicha se kroi ni. Ang bo ye joto luku rao no, boro zaga ni sorkar rao no, mane sorai ri tinang ba ye joto luku rao no kchaih ou. Hing khe tini bo tei the kau samchumo hing khe abo se, tini school wo se student ong tongma, 10ta ni 2ta jora de student ong tongma zaga se tini ro se camp ong se ro se CRP, army se chung ro akhe camp ong tong. Hing khe chini chrai rao ni bobisot le mtui ye thanng nai. Taoh le porasuna akhe pore tongnaima brouh rao se tini akhe obo mane chakri mai ya tong, tini para se school bondo kma dong ong tong ha hing khe chung brekhe ni chini chrai khnai no chung brekhe porasuna khe ri nai, abo chung ma sa ou joto luku rao no. Ang bo ye chini Mokrai para ni school no dai di, dai di khnai ni chini yo chung no khulok ri ma khe ma khe nai. Abo no asuh no aing kau, joto no chuba phai bai di hing ye ma hing ou.